ngelihat lu emosi langsung lu dibacokin, mau lu. Halo guys, welcome to Ken Motor Vlog. Yeah, anjas. Kalau misalnya kalian penasaran kenapa ini jalanan sepi banget, karena sekarang pada saat gua riding sekarang ini adalah jam 12:30 malam, which is ini adalah midnight ride. Ya, jadi gua bosen, gua di apartemen, gua nggak bisa tidur, jadi mending gua keluar aja cari angin malam biar paru-paru basah gitu. Amit-amit ya Allah. Ya, jadi kenapa nggak sekalian gue ngevlog aja? Dan gue juga sedang mencoba sesuatu hal yang baru. Ya nggak baru banget sih sebenarnya. Gue baru menemukan chest strap gue yang barusan menghilang berapa bulan. Jadi ini adalah angle baru ya. Jadi gimana angle-nya? Chest strap. Jadi ini kameranya gue taruh di tetek gue, pas depan pentil. There's no problem then. Jadi kalau misalnya kalian nyaman atau nggak nyaman, silahkan di komen di bawah. Di video kali ini gue mau membahas sesuatu yang mungkin agak berkontroversi ya di dunia sepeda motoran, bahkan di dunia permobilan. Karena beberapa orang yang pakai mobil itu kadang suka juga pakai barang-barang ini gitu. Jadi sesuai judul, ya itu adalah alat-alat wiu-wiu. Itu adalah alat-alat yang haram. Haram dalam tanda kutip ya, nggak ada hubungannya sama agama. Jadi di sini itu sebenarnya kenapa gue pengen bikin video ini, itu karena di video gue yang udah dulu yang sempet menjadi video paling banyak ditonton di channel gue, itu banyak yang mengutarakan alasan-alasan mereka kenapa mereka memakai alat-alat wiu-wiu ini. Alat-alat strobo, alat-alat toa ya, pokoknya buat buka jalan lah, buat minggir-minggirin orang lah gitu kan. Di sini gue ingin menyebutkan alasan-alasan mereka di kolom komentar video itu. Jujur ya, semua alasan-alasan itu udah gue jawab. Dan di sini buat kalian yang belum nonton video dan males buat nyari komentar ya, ini gue pengen bikinin videonya buat kalian. Dan kalau misalnya kalian adalah salah satu pengguna dari alat-alat wiu-wiu ini, gue harap kalian mengerti. Nah, langsung aja alasan yang pertama. Alasan yang pertama itu adalah buka jalan buat komunitas. Ini ya sebenarnya itu memang gunanya dari alat-alat wiu-wiu ya. Tapi kalau misalnya alasan lu buat buka jalan, lu nggak harus pasang wiu-wiu juga gitu. Kalau misalnya kendaraan lu kendaraan sipil gitu, lu bisa sewa patwal dari petugas gitu. Jangan jadinya lu bikin patwal sendiri gitu, nggak gitu caranya gitu. Lo bang, sewa patwal kan mahal. Iya, lu kan rombongan komunitas, lu bisa patungan, ya kan? Paling berapa juta? Kalau lu komunitas motor gitu, sewa berapa juta? Gue nggak ngerti juga sih sewa patwal itu berapa juta. Lu bisa patungan gitu. Kalau misalnya lu nggak bisa patungan, lu bisa melakukannya itu sendiri gitu. Dengan apa? Dengan sweeper. Ya entah bilangnya sweeper apa swiper ya. Intinya gitu. Kalau misalnya rombongan konvoy itu kan ada yang namanya swiper ya kalau di komunitas gitu kan. Itu tugasnya ngapain sih? Itu tugasnya kan buat ya menjaga rombongan agar tidak putus gitu kan. Atau enggak lu bisa pakai intercom. Kalau misalnya lu rombongan bikers gitu kan, kalau misalnya pakai intercom itu agak susah kan ya, karena memang intercom buat helm itu agak mahal gitu. Dan nggak mungkin satu rombongan semuanya beli intercom gitu kan. Nah, kalau misalnya lu komunitas mobil, lu bisa banget pakai yang namanya intercom, pakai walkie talkie gitu kan. Lu bagiin ke semua komunitas gitu. Nah, bang, kalau misalnya rombongannya banyak sampai ratusan gitu gimana? Ya lu sewa lah yang namanya patwal yang kayak tadi gue bilang gitu kan. Kenapa guys? Kenapa? Karena jujur aja orang-orang warga gitu ya, pengendara lain gitu, dari yang awam sampai yang anak bikers juga, itu kesel banget sama orang-orang yang kayak gini, sama komunitas yang kayak gini. Sok-sokan buka jalan gitu kan buat komunitasnya dia, padahal mereka tujuannya itu buat seneng-seneng, bukan buat hal penting. Sementara presiden kita Bapak Joko Widodo, dia itu nggak pakai yang namanya wiu-wiu. Yang pertama, kendaraan sudah disiapkan dari pagi, nanti dicek kembali posisi kendaraan, kondisi kendaraan, kalau memang ada kendala nanti dilaporkan. Itu yang pertama. Terus yang kedua, tetap tidak ada penutupan jalan, semuanya mengalir seperti biasa. Jadi jangan sampai kita melewat akan mengganggu masyarakat umum. Selama di jalan tetap sopan, santun. Apabila kondisi macet, buka jalan satu jalur, tidak ada menggunakan sirine.
Tidak ada menggunakan sirine. Tidak ada menggunakan sirine. Ya, tidak ada menggunakan sirine. Semuanya harus santun, acungkan jempol apabila masyarakat umum sudah mengasih akses. Kondisi jalan raya mulai padat, tetap rapatkan barisan, kemudian kita ambil jalan putus-putus di tengah. Kemudian Anoa maupun Cobra 6 laksanakan pembukaan jalan dengan santun dan tidak agresif. Setia Jaguar, jajaran pilot, rapatkan barisan, jaga jarak aman antar pedati. Satu lajur di tengah, garis putus-putus. Cobra 6, Anoa Pon Bandung, Iu, Elang, buka perlahan. Jangan agresif, acungkan jempol. Ya kan? Inilah bedanya di mana orang yang beneran penting sama orang yang nggak penting tapi merasa penting gitu. Komunitas nggak seberapa aja pakai wiu-wiu buka-buka jalan, sementara presiden aja nggak pakai sama sekali. Itu kan ya Allah banget, ya Allah itu. Terus lanjut aja alasan yang kedua, yaitu untuk yang escort, which is sebenarnya gue pengen ngomong juga opini gue tentang escort ini. Escort itu sebenarnya nggak perlu, nggak penting, tidak perlu dilakukan. Tapi kalau dilakukan juga nggak salah gitu ya. Namanya kebaikan kan, namanya kebaikan yang positif itu kan, menolong orang yang positif itu kan nggak ada yang salah gitu kan. Tapi kalau misalnya lu pakai wiu-wiu, itu udah pasti salah. Kenapa? Karena lu itu udah melanggar hukum. Lu tuh kendaraan sipil gitu kan. Biasanya yang escort itu kan motor-motor kan. Lu tuh motor sipil gitu. Istilahnya lu tuh nggak pantas gitu buat pakai benda itu dalam kondisi apapun, termasuk escort. Lu bang, gimana caranya bang kalau pakai wiu-wiu? Ya pakai klakson, bisa. Pakai lampu dim, bisa. Pakai handcode suruh minggir gini bisa gitu. Iya kan, gampang. Ya nggak gampang sih, escort itu susah. Tapi bang kan jadinya lebih susah lagi kalau misalnya nggak pakai wiu-wiu. Lalu udah tahu susah ngapain dilakuin gitu aja kan. Escort sendiri aja itu udah susah. Kalau lu nyari gampang ya lu nggak usah escort, ada ambulan lewat tuh biarin aja gitu. Lu cukup minggir doang gitu, ya kan. Dengan kita minggir aja itu udah membantu banget buat ambulan gitu. Kita escort itu nggak perlu ya, itu yang tadi gue bilang escort kita nggak perlu, kita cukup minggir aja itu udah ngebantu ambulan banget. Kalau lu nyari gampang nggak usah escort gitu aja dari awal ya kan, nggak usah pakai wiu-wiu segala, itu udah ganggu orang banget itu. Nah ini juga alasannya kenapa orang-orang itu biasanya kalau sekarang ada ambulan itu orang itu susah banget buat minggir. Itu kenapa? Salah satu alasannya adalah mereka itu takut tertipu. Pas denger suara wiu-wiu, mikirnya tuh paling rombongan konvoy, paling orang kebelet berak minta jalan gitu kan. Dari jauh udah kedengeran gitu kan. Biasanya macet gitu kita ngeliat spion kan belum kelihatan kalau ada ambulan. Tapi pas ambulannya udah dekat dilihat, wah ternyata ambulan beneran gitu. Akhirnya gopo, kesusu, buru-buru pengen minggir nggak dikasih jalan sama orang, mampus gue bilang. Itu dia juga akibat buruk dari lu pakai yang namanya wiu-wiu itu. Orang jadi nggak percaya lagi sama yang petugas beneran. Dikiranya petugas ala-ala, ternyata beneran gitu kan. Terus yang ketiga ini sebenarnya alasannya cukup konyol sih. Jujur aja ini alasannya bukan cukup konyol lagi, ini alasannya konyol banget. Waktu itu ada yang komen itu dia pakai wiu-wiu itu buat ngusir balap liar, which is ya Allah, gue istighfar 100 kali tau gak lo. Gue bilang anjir jancok, beneran nih orang gak bercanda. Gue bilang, gue pernah guys, gue sebelumnya gue cerita dulu ya, gue pernah waktu itu pulang dari Malang arah Surabaya, itu gue berdua doang sama temen gue. Itu temen gue bilang sama gue, Kan tungguin, ada teman-teman gua itu anak-anak komunitas pengen bareng. ya udah gue bilang enak kan, rame-rame gitu jadi seru gitu kan gue bilang. Nah itu selama perjalanan itu ada yang pakai, gue ngeliat ada yang punya toa, tapi gue nggak ngeliat dia sama sekali nyalain. Nah begitu sampai Sidoarjo itu ada balap liar guys, ada balap liar itu 400 meter itu sepanjang jalan itu orang-orang nonton balap liar. Itu kayaknya balap liar antar bengkel gede itu kayaknya, itu bener-bener rame banget. Tiba-tiba ada temen, bukan temen sih ya, gue nggak kenal dan gue nggak mau kenal juga. Ada salah satu anggota komunitas itu yang nyalain wiu-wiu di barisan depan. Anjir, gue bilang, ya Allah dinyalain nih orang, otaknya di mana? Kata gue, wih lihat tuh, makin lebar lagi trotoar Surabaya, pancen ngenten. Nah lanjut lagi ke topik. Aduh, tahu nggak? Itu gue langsung tancep gas yang kenceng-kenceng, tahu nggak? Bodoh amat, motor gue ninja. Jujur gue takut banget, takut ada yang ngeroyokin, tahu nggak? Itu begitu wiu-wiunya nyala, itu orang-orang langsung pada kaget semua, tahu nggak lo? Langsung pada ngeliatin, tahu? Tapi mereka nggak kabur, mereka ngeliatin doang, karena mereka sadar itu bukan polisi. Gue bilang,
Ya Allah, gue langsung kabur tau nggak, bodo amat, gue takut, asli gue takut banget dikeroyokin. Itu orang banyak banget sepanjang jalan. Kata gue, lu kalau dikeroyokin orang segitu banyak apa yang dirasa, gue bilang. Ya Allah. Kesimpulannya adalah, lu kalau mau ngusir yang namanya balap liar, nggak gitu caranya. Ya misalnya di depan ada balap liar nih, lu tinggal berhenti, lu telepon yang namanya polisi, yang namanya petugas, bilang, Pak, mohon dikondisikan di sini ada balap liar. Lokasinya di sini jam sekian, bla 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 gitu. Udah meluncur dah tuh polisi. Polisi itu paling senang yang namanya nangkepin orang-orang balap liar gitu. Dan lu juga jangan di situ. Lu setelah lapor lu langsung minggat, jangan di situ. Tadi sangkanya lu juga orang yang nonton balap liar. Orang yang nonton balap liar itu juga ikut ketangkep, guys. Nggak cuma yang balapan doang kalau misalnya kalian belum tahu. Makanya jangan sekali-sekali kalian ikutan nonton balap liar. Sekalinya kalau digerebek, wah mati lu kalau nggak bisa kabur. Ya kan? Jadi kalau misalnya lu menggunakan wiu-wiu buat ngusir balap liar, itu adalah tindakan kegoblokan yang jancuk banget, sumpah. Itu bener-bener beresiko banget. Resikonya bisa sampai kematian, tau gak? Kenapa? Kalau misalnya seandainya orang-orang yang nonton itu ada yang mabok, ya lu tahu sendiri kan, orang-orang kayak gitu kadang ada suka yang mabok. Orang mabok udah hilang kendali, ngelihat lu emosi langsung lu dibacokin, mau lu. By the way, ini spot keren banget nih. Kalau misalnya kalian mampir ke Surabaya, wajib kesini buat foto-foto nih. Ini graffiti yang memang bener-bener dibebaskan sama pemerintah buat gambar-gambar gitu. Jadi seru, jadi rapi gitu kan. Nah, lanjut lagi alasan yang terakhir. Ya sebenarnya ini bukan alasan juga sih, tapi sebuah caci makian buat gua. Tapi caci makinya tuh kocak banget asli. Itu ada juga yang komen, dia tuh bilang, pokoknya dia bilang tuh bahasa Jawa. Ini gua artiin buat lo semua. Dia tuh bilang, Lu nggak usah kebanyakan bacot, motor cuma motor bebek doang. Motor gua MT25 pakai box gede, pakai toa, pakai strobo. Lu bisa beli nggak? Gitu aja dia bilang. gua bilang, wah, mangsa gua nih. Ya kan, terus langsung gua balas kan. Gua balas langsung kayak gini, gua balasan. Bro, sorry ya. Lu kalau nonton jangan video ini doang. Silakan ditonton video lainnya. Langsung gua kasih link videonya Ugi, ya kan. Buat kalian yang belum tahu, Ugi itu adalah motor Ninja 250 gua yang karbu, yang udah gua modif sedemikian rupa. Udah gua ganti bodinya jadi Street Fighter, full carbon fiber asli, bukan stiker, bukan cat, bukan wrapping. Velg udah 7,5 inci, ban sudah 240, Pirelli Diablo Rosso. Ya gua bukannya sombong ya. Ya sombong sedikit sih ya. Gua kan jarang-jarang sombong di video gua gitu. Itu tau nggak lu, dia langsung minta maaf. Mas Sepurane, Mas saya minta maaf. Yang kayak gini nggak usah diperpanjang, damailah kita sesama bikers. Langsung bilang gitu. Sumpah asli, kalau misalnya kalian pengen nonton, pengen lihat langsung komen itu, kalau nggak salah komennya gue pin sih. Langsung klik aja linknya di atas, di pojok kanan atas ya. Jadi mungkin videonya cuma itu aja guys ya. Oh. Sebenarnya ada satu alasan yang cukup baik, cukup tepat untuk menggunakan alat-alat wiu-wiu. Yaitu alasannya adalah kalau misalnya lu beli motor yang dari sananya itu sudah ada alat-alat ini, which is itu standar pabrikannya sudah dikasih itu alat wiu-wiu gitu. Contohnya itu motor-motor Harley, gue jujur aja gue nggak hafal motor-motor Harley nama-namanya. Itu sudah ada Harley yang dari sananya itu dipasangin toa sama strobo, which is biasanya dijualnya itu ke polisi-polisi. Tapi ada juga orang sipil yang beli. Ya itu kalau menurut gue sih nggak masalah. Kenapa? Karena itu dari standar pabrikannya sudah ada gitu. Ya nggak bisa disalahin juga gitu, dari standarnya aja udah ada gitu gue bilang kan. Nah jadi mungkin itu aja guys video malam hari ini ya. Thank you banget udah menemani perjalanan gue yang gabut di tengah malam ini. Jadi ya sekalian gue tunjukin ke kalian lah kalau misalnya Surabaya tengah malam kayak gimana gitu kan. Nah ini Taman Bungkul. Ini adalah taman yang salah satu taman terbaik di seluruh dunia, termasuk taman terbaik seluruh dunia. Adanya di Surabaya juga, anjas emang. And kalau gitu misalnya kalian juga mungkin ada tambahan-tambahan lain, alasan-alasan yang kalian ingin utarakan ke gua, mungkin bakal gua jawab juga. Atau mungkin kalian juga ada tambahan lain, kalau misalnya ada tambahan bantahan lain kenapa orang-orang ini nggak boleh pakai alat-alat strobo dan atau alat-alat wiu-wiu itu, silahkan ditambahkan juga. And kalau gitu gua pamit undur diri dulu. Jika kalian menyukai video ini silahkan klik jempol ke atas. Tapi jika kalian tidak menyukai video ini silahkan klik jempol ke bawah. And I'm Zain. Jangan lupa di subscribe untuk video seperti ini lagi. And jangan lupa di share ke teman-teman kalian untuk apa ya, untuk apa aja lah. And wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And peace nya gak ada obat.